Barriers. ISunday yekuphula emabodza. Barriers. Emabodza. Breaking barriers. Siphula tinto letisibambile. Friday we break curses. Ngalwesihlanu sidobe siphula ticalekiso. There is a difference between a barrier and a curse. Kunemehluko phakathi kwemabodza A nesicalekiso. barrier is like a wall. Like a wall. Ibodza liyafana nemiri. It prevents you to go in future. Iyo intfo lekuvimbela kutsi ungayi It little bit is similar. Kona kuyafana kancane. It's like when the Bible said in Joshua, Kufana nangalesikhatsi liBhayibheli lithe encwadzini in the leadership of Joshua Bishop Manabe, webuholi baJoshua. when Joshua is supposed to move forward, Ngasikhatsi Joshua fanele aye the Bible said there was doubt because of the walls of Jericho. iBhayibheli lithi bavinjwa And they were not having any alternative road. Bekungekho lenye indlela bebangayisebenzisa. Pastor Masuke is supposed to fire Jericho. They're supposed to fire Jericho. Bekufanele badlule eJericho. And the walls of Jericho was a stumbling block to them. Kepha emabondza eJericho ngiwo bekabavimbile. And God said to them, uNkulunkulu wakhuluma kuwo. You must break the walls Wathi kufanele niwaphule so that you can be able to move forward. ukuze niyokhona kuya phambili. Namhlanje ngizomemethela Today I'm here to declare ngithi yonke imithangala lebambelele wena namhla mayijikile. that all the barriers that are I cannot prophesy to your life. Ngingaprofetha Ngithi yonke into ebavimbe impumelelo yakho seyijikile. everything that is blocked. Shout fire! Shout fire! Shout fire! Shout fire! And God said to Joshua, uNkulunkulu wakhuluma kuJoshua. prepare yourself. Ilungiselele Joshua. I'm going to tell you my words Ngizokutshela ngikhulume livi lami so that you can be able to break Jericho. ukuze utokhona ukuphula libondza leJericho. But if you don't listen my words, Kepha uma ungalaleli emavi ami you will be stuck. utoma ndzawonye. I will give you instruction Ngitokunika umyalelo so that you can break the walls. lotokusebentela ukuthi uphule. Theologians are saying, theologians are saying, Ema-theologian athi the size of the walls of Jericho ngale ndlela lamabondza bekamakhulu is ngakhona like the size of a road. bekafanana nemgwaco. How strong that walls was. Kungale ndlela lamabondza bekaqina. Ngamanye amazwi nawe empilweni yakho, In other words, in your life, le nto lengephambi kwakho this thing that is standing before you ayisiyincane, is not just a small thing. inguza nguza It is so huge, it is big. levimbele wena. That is blocking you. Bathi boMariya nabayethuneni, When Maria were going to the tomb of bathi butabodwana, they asked themselves, le nguza nelitshe asking themselves, this siyayikhweshisela ngubani? is going to remove it for us Ngoba ibarrier because it is a barrier kuthi singamtholi uJesu ethuneni. that is blocking us from finding Yathi ingilosi, Then the angel said, ningasabi, Fear not, mina ngilosi me, the angel, nangigicikela lelitshe I'm going to roll over this rock, naligiqika likhweshe roll it over and move. kuze nokhona kungena. You can be able to enter. Namhlanje ngizomemethela I am here to declare inguzaguza yelitshe the big rock yabekwe bathakathi. that has been laid by the witch. Ngibona ingilosi yayikhweshisa, I see the angel is moving. ngibona umthakathi bayakhwesha. I see the witches are Hayi ngemandla akho, not by your power, ngemandla aSimakade but the power of the lolomkhozako. one that you Ngibona inguzaguza yelitshe see the big rock lebambe from January that has been holding it. sesemkhathini kweminyaka libarrier It is a barrier. awukhona ukuya phambili kodwa ngibona ingilosi ngibona ingilosi yaSimakade ngibona iyayikhwashisa uyakhona ukuyidlula ngibona uyakhona ukuyidlula bazawumangalela basonda wena kuthi udlule kanjani namhlanje sitodlula asingeni sitodlula asinazama kuvame bani sitobreaka lama-barriers ama-barriers ekuduma ama-barriers abodokoloze ama-barriers amabhade. Shout fire! Shout fire! Shout fire! Sizowabreaka asiwanqeni sizowabreaka utawufakaza. prophesy? Can I prophesy? Angathi nguza yakhe inganani. I don't know how big is your rock, Kathi ayibekile. but there is a rock that is broken. Ibekwe titha takho. It is there because of your enemy. Bayabona ukuthi uyaphambili. They can see you are about to move forward. Beka ibarrier. They are building a barrier. Bafike bajoye bafundisi basuku. And then they draw the barrier. Bathi bakamasuku ngasandluli. Oh my And God. they said away that Bathi bakamalamba ngasandluli. they said that I love a Nawufika wena When you arrive, akusandluleki. it's not Ngoba kunebantu ababeka ibarrier. because there are people Kungako anti akalotsholwa. who your aunt, Mama akalotsholwa. Unesifo sashukela. Saqala khokho wakho. Sesibambe wena. Siyibarrier. Akekho lo driver bo. Akekho lo nemali kule family. Kunale barrier. Bavele baqoma. Elibongo bake ranata. Bathi bakaranata. Angeke bandlule lana. Nabafika la. Kufuna bangcwabe. Nabafika la. Baphelela la. Bangaba bothishela. Bangaphumelela kulokunye. Keja la. But when it comes here, Akudlulwa la. no one is going to cross over. Nawe kunjalo empilweni yakho. It's like that in your life. Bafaka ibarrier. They put a barrier in front of you. Ungaka. You are on the other side. Babopha. And they were able to tie you Ahlakanipha. and said you can't have that. Angasucceeda kulokunye. You can succeed in other Keja la. But when it comes to Utawuphelela la. this person will end up Utawufela la. tie here. Keja namhlanjena. Today, Kunelanga lokugcina kaMeyi. last month May, Tiwenyanga yesi-5. on the fifth month, Ngizomemetela I had to declare kuthi onke amabarrier all the barriers nasekhaya lakho in your house, nasebantwaneni bakho in your children, ngibona idilosi see the angel, ngibona idilosi see the angel, ngibona angel Michael uphethe inkemba uqala phambili uyabreaka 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 lamajokwe all of this, labekiwe all of these barriers that are there. kunabantu okungahola There are people, even if you have money, you got paid. kunebarrier There is a barrier kuthi imali yakho iphelele that makes your money to end nowhere. hayi ngoba ungafisi kuwena Not because you don't want to cross over. bafaka kulayini They put a barrier in front of you. wena ustuck You are stuck. bebayefaka ibarrier bakhe People are able to put barriers in other people's lives kuthi ungayi phambili so that you don't move forward. ubona ngani wena How do you notice that? phela wena kunesandi ekhaya lakho There is a sign in your house. seyize imile ihlahla It is now old. uyidelive 2020 You delivered that sign in 2020. noma kungani imvula isahambe Even if it is raining, that sign seyize iqinile njengesemente is there. injongo yakho bowufuna kwakha Your purpose was to. kanti wena wathi usibafaka ibarrier But little did you know there was uthi a barrier utawuphelela kule-two room that you are only in the go kanti deliver tiphuke tonke sola wakhe You are going to deliver bricks. wenze njani bafake ibarrier Because there is a barrier. That is why we are stuck. Ingakho umenza When I was praying, Ngalesikhathi say, ngikhuleka. God, Athi Nkosi, what is it that I can preach with on Sunday? yini lengashumela ngayo The Holy Spirit whispered to me, Ngcwele ngcwele wahleka. Go and tell them, Wathi hamba I am the God ngiyinkulunkulu who is able lokhona. to break their barrier Ngiphule so that they can move forward. ukuze batokhona So that they can move forward. ukuze batole Ngizomemetela namhlanje. Yonke into lebekiwe everything that is kuthi wena utawugcina la. humble you. Asitelanga kutoyincema. We are not here to make that Asitelanga kutoyincesa. here to nurse that thing. Angathi wena kathi mina I don't care what you are doing. angitelanga kutoyincema. I'm not here to beg that thing. Angiyiceli futhi. I'm not even asking it. Ngizoyitshela. I'm here to tell it. Kuthi enough is enough. Kuthi sekwanele. Ake sothi make Say neighbor. enough is enough. Sekwanele. Lamakutano akho sekandlulane ase-Alexander. The mouses that you are having in your house are more than the one that Sekangena nasebhenki. they even go inside your bank account. Iyangena athethe lamakutano. Your money goes in and these mouses are taking it. The rats. Even nebuhle bakho babulimitha. Even your beauty has been limited. Kuthi utawuba muhle ugcine la. That you are going to just reach a certain age of beauty. They put a string around. Wena uhlula iphasi ledolapha. Even makeup cannot do anything for you. Inkinga bafaka layini. The problem is that Athi madimoni lo bangabamhle kakhulu lo. they said if this person can be more beautiful, Vele batamlobola. this person will get married. Amende abukeke. Let me make this person just. Khona kuba muhle khona kubukeka. There's beauty and then it's to be likable. Why kune-barrier? Why? It's because of the barrier. Ake sothi makhe. Say neighbor, Le barrier senqamule namhlanje. let us break this barrier. Asele njani makhelwane? Asele njani makhelwane? Uyabona ibhidozi nayivula indlela. So when a bulldozer is about to open the way, Ufuna bakhe mgwaqo. there need to be a road there. Ayingeni ibhidozi. The bulldozer will not beg. Ayinandzaba babemakhushe kunemadvwala kunetihlahla. Doesn't care even if there are rocks. Beta nethulusi yonke yekuvula indlela. They bring all the tools to open the road in that place. Akunandzaba kunema-mountain lapha. Doesn't matter whether there are mountains on other Beta side. nethulusi. They come with the tools. Namhlanje ngibona ithulusi yamoya lengcwele. Today I see the tools of the Holy Spirit. Ikhona la kule bandla. Here is present in this church. Izovula indlela yakho. Here to pave the way for you. Akunandzaba kunani. I don't care what is there. Ethi indlela yakho itawona njani makhelwane? But I see you. Khuluma kakhulu itawona njani? Ngabe uyakholwa yini? Do you believe? Breaking barriers. Siphule amabonza. Hezekiah 12, Ezekiel 12, verse number 27 and 28. verse 27 and 28. And then we pray. Sesiyothandaza. Na usesontweni uyaphila. You are in church and you are leaving. Bese kubeka tandla ube right. We lay hands on you and you get well. Ethi na ungena ekhaya lakho. But when you enter your house, Lijolo licala phansi. that knee starts afresh. Leliphinde licala phansi. That pain starts afresh. Ngamanye amavi le barrier abayifake lapha emabaleni. In other words, that barrier is in your house, in your yard. Labanye lana babalandzela sibuko bayakumonitha like Some a camera. of you here, you are having monitoring systems Yonke that are like i-movement yakho cameras. bayakubheka. Everything that you do, there are people that are monitoring. Monitoring spirit. Lama spirits wokuthi They ayokugada. monitor your success. Agada impumelelo yakho. They monitor your progress. Agade nokuphumelela kwakho. Lathatha umkhwenyana athi utolobola. If the groom is about to come and marry you, Athi lamadimoni hlehlisa. then the demon says you can postpone that. Unganaye lo mama akazange ngalobotsholwa mntwana utawulotsholwa njani? Just because the Angeke. mother never got married, Uyayibona le the daughter barrier? never get married. You see this barrier. Wena nje mawuthi ukuthi nabantwana balotsholwe njani ngoba nawe kude. If you ask yourself, how are my kids going to get Iqala nawe le sosi lo mntwana akalotsholwe ngoba This nawe thing akalotsholwe. started with you because you never got married in the first place. Ayiqali ngalo mntwana wakho le barrier. It's not starting with your Nawe daughter. kubambile makhelwane. It is also holding you back as a mother. Nembuti kude. There is no goat. Bantwana bayi-11. You have 11 kids. Uthani makhelwane? Say neighbor, Nayo ke le barrier makhelwane. that's where the barrier starts. Ithi lento le ifuna kwenteka. This thing that wants to happen. Usekwedimoni le barrier ayiqali kulo. This demon says this barrier is not starting. Ngeke kwenteke kulo umuntu entangani. It cannot be happening in this person. Babheke bonke from kunyoko. Nebantwana nebatukulu ngeke bahambele kahle. Even their kids and their grandkids did not go well with them. Uyayibona le barrier. You see where this barrier started. Thani makhe. Say neighbor, Enough is enough. Fundza mfana. Hezekiah 12. 12 verse number 27. Yes. Ndvodzana yemuntfu, indlu yaka-Israyeli ithi, lo mbono lowubonako ngeweminyaka leminyenti kusukela nyalo. Yebo. Futhi uprofetha ngetintfo letiyakwenteka kadzeni. 28. Ngakho-ke khuluma kubo uthi, naku lokushiwo yinkosi Simakadze ithi, kute nalinye lemavi ami leliyawulibala. Konke lengikushoko kuyawugcwaliseka. Ubambe Isaiah 42 verse number 14 emva kwalokho. Then this message came to me from the Lord. Yase seyafika le message iqhamuka kuNkulunkulu kimi. Here we spoke about a prophet Hezekiah. Lapha sikhuluma ngeprofethi uEzekiya. Bantwana baka-Israyeli ukuwaprofeta uNkulunkulu asebenzisa Hezekiah. One time God prophesied to the children of Israel. And now base bayacomplaina bayakhonona. They started complaining Bathi hayi mprofethi wethu man. and said, "No, our prophet." Wena uprofeta tintfo letawenteka kadzeni. Prophesying about things that are going to happen in the Asisathembi lutho thina. We are not not happening. And God was angry. uNkulunkulu wawuthukuthela. He responded to Hezekiah. Wabe soyaphendula uphendula Wathi ku-Ezekiel Hezekiah, lalela ke Hezekiah. and said, "Listen to me, Ezekiel. Ake sewubatshele. Go back and tell them. Anginandzaba sekulivile akubalindzele kangakanani. I don't care how long they've been waiting. Anginandzaba sebalinyasha. I don't care whether Anginandzaba sebahlethe isikhathi. I don't care whether I've been waiting for a long time. Therefore tell them, Kepha hamba uyobatshela. this is what the Lord said. Kuloko uNkulunkulu wakusho. Not what we are saying, Hayi lokho lokushiwo nguwe. but what me, God, saying. Kepha lokhu lokushiwo ngimi. Go and represent me there. Hamba uyomela kuwe. I don't care they are giving up in life. Anginendzaba ukuthi But sebala. I've got a message to them. Kepha namhlanje nginemyalezo wabo. Therefore, Ngakho-ke, therefore, ngakho-ke, go and tell them. hamba uyobatshela. This is what a sovereign Lord is saying. Yiloko uNkulunkulu wethu lakushoyo. Go and tell them. Hamba uyobatshela. No more delay. Angeke basabambeleleka. No more delay. Akukho kubambeleleka Wathi lokhu. nginomemezela empilweni yakho. Let me come and declare Konke lokulindzele, no more delay. everything that you have been waiting for. No, Lo msebenzi owufunako, no more delay. the job that you are waiting for. Can I prophesy to you namhlanje? Ngisaprofetha namhlanje. Uthi simakathi ababatshela namhlanje. God is saying, go and tell Uthi them. izwi lami Let my word angeke laphutha manje. not be delayed. Angeke ladileya manje. Never be delayed. Hamba batshela. Tell them. Izwi lami Let my word will not delay anymore. Khona labatangibona. Zomemezela mawazopresenya thandaza. Namhlanje ngithi Hezekiah. Anginandzaba besugivapha. Anginandzaba besukuyakwenteke. Yathi ngizomemezela. Uthi simakathi ngiyawutshela. Uthi izwi lakhe litawufezeka. Uma ngabe athi yebo, kubani ongathi cha? Uma ngabe sekavula, kubani ongavala? Ababatshele House of Praise. Uthi izwi lami angeke lisadileka. Lofuna drive uzodrive. Logulako uyaphila. Labamthakathayo bawugila ngetitha takhe. Ngoba izwi lami lingasephuma. Angeke lisabambeleleka. Angeke lisadileka. Angathi awukhona bethi bakulindele. Bathi angeke kusenteka. Sesemkhathini weminyaka. Kathi hamba batshela. Uqala Juni kusasa. Uthi izwi lami angeke lidileke. Angeke lidileke. Tafika taraka. Iya makonda sita brada. My words, my words will not delay. They are going to come out. They are going to break barriers. Sekhuluma mina manje. Seprofeta mina manje. Anginandzaba loyiwe. Anginandzaba valelwe. Anginandzaba lunjiwe. Kodwa nginyama enkulu. Bengaphathi isikhwama. Jehova Shammah. Jehova Rapha. Jehova Adonai. Uyekhona solo khona. Uyizolo. Uyizolo. Namuhla. Naphakade. Uyizolo. Namuhla. Naphakade. Basheshe bahleka. Labahleka wena. Izwi likaSimakade angeke ladileka. Wena House of Praise. Kholwa. Kholwa. Do not give up. Do not give up. God is in charge. The devil is a liar. The devil is under my feet. The devil must be destroyed. Can I prophesy? Every barrier, every prayer, shout out, shout out, shout out, shout out, shout out. Listen up. I said, defeat. If it arrives, Inkinga aliphuthi. the problem is not be delayed. Ngini lemlento aliphuthi. You are the ones who make it delay. Mina lami alidelay. My word does not Kodwa inkinga inebantu ofuna babukele live. The problem is with the people. Kuthi bona balibukela kanjani. That how Uma ngabe ngithi no more delay. Bese bona bakholelwa bekukhulumayo. Vele kuthi lokutawenteka. Namhlanje ngizomemethela. Kuthi lo nkulunkulu lomkhweza ke-House of Praise. Uyaphilisa uyaprofetha. Lo nkulunkulu uyayivula iminyango. Lo nkulunkulu uyashaya uhlabekisa. Lo nkulunkulu uyakwenta imillionaire. Athathe labasemuva ababeke phambili. Lithi iBhayibheli impilo ayinandzaba ukuthi uqale kanjani, inenzaba ukuthi uyophetha kanjani. I can I prophesy? Anginandzaba udabele emkhukhwini, anginandzaba namhla usebenza, kepha ngizoprofetha utawuphetha kahle, utawuphetha kahle. If you believe, shout hallelujah. Shout I receive. Shout I receive. Izwi lami. Lalela izwi lami. Ngeke liphuthe usho nathi kwebathathu. Lingaze liphume. Bese lithi bonke labagubhe emgodi. Lingaze liphume. That word, if it is said, Mfundisi Malamba lingaze liphume. if the word has been said, Bese lithi bonke labagigitele manje then said all of those who are ngakuwe. throwing rocks upon you, Mina Simakade I, the Lord, ngiyawuguqula lamatshe I'm going to turn those rocks. ayekele wena. They will leave you Nakaqhamuka ngapha as the rocks are going. bese ngiyawajikisa. I will take it back, Abuyela kuwe mnikazi. back to the center. Ayoshaya mnikazi. Will go back to the Uthi mina lizwi lami He said, now lingaze lithi labagubhe emgodi those who bagubhela wena dig in the pit for you, bamemeta wena they are shouting your name. sebawuphuphile already. They've already dug the pit. Kepha wena ngeke ungene. Not go into the pit. Can I speak to someone here? Angazi ukugubhela ubani umgodi. Kodwa izwi lakhe lithi lona batawugubha my God. Bagubhele wena. Kodwa ngenxa yezwi lakhe lithi labagubhe umgodi. Wena ngeke ungene. Nalabawugubhile kungena kubona. Abasakhoni ukuphuma. Bebathi bagubhela wena. Akusaphumeki. Wena sowungaphandle. Akubenza bagubhe umgodi. Against your children. Against your marriage. Against this church. Against house of praise. Abagubhe umgodi. Against this ministry. Akulenza bangithandaza nawe. Akulenza bangithandaze nawe. Uthi gubhela leli bandla mgodi. Lalela la. Izwi lakhe. Izwi lakhe. Abanye badelaya. Kutawungena wena. Rest in peace. Wena mthakathi. Wena mloyi. Rest in peace. If you are against my son, you are against my children, you are against my future. Izwi lakhe. Abanye badelaya. Abanye badelaya. When my house of praise, do not worry. There is a turnaround. There is a turnaround. There is a turnaround. Siyajikishinto. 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 Izwi lakhe. Maselehle. Thina abagulayo sebaphilile. Saying that the sick shall be healed. Kuya ngokuthi logulayo ulibukeka njani. It's how the sick is going to receive the word. Abangakholelwa kulo. If they don't believe in that word, Liyandlula liye kulomunye. it's going to pass to somebody else. Uyasala wena ungaphilanga. And then that one will never get healed. Inkinga nina makholwa. The problem with us as Christians, uNkulunkulu uyafuna ukuniphendula. God does want to answer our prayers. Manje ngini lenibamba yena. The problem is we are holding him back Ngekungakholwa kuwena. by not having faith in Uthi God. izwi lami He says his word angeke laphutha. shall not be delayed. Litawufezeka. It will be fulfilled. Hambe uyobatshela. Go and tell them. Naloma ke lengikhuluma naye. I'm talking to a woman here. Sozuze lapha nemthandazo. Uthi ngoba sona kwendele. Just because it is not Let happening, me teach you today. ake ngikufundise uNkulunkulu namhlanje. akaphendula ngendlela olufuna ngayo. God doesn't answer you the way Uphendula ngendlela yakho. He does it in his own way. Makapita shakatalaba. Inkinga yakho ufuna ukutshalela Simakade. Akuphendule ngalendlela ufuna ngayo. Kanti yena uphendula ngesikhathi sakhe. Bayacindzetelwa eGibhithe. Bayakhahlelwa eGibhithe. Uthi hamba Mose uyobakhipha. Sekuvile umthandazo wabo. Akulivi lathi sekulehlisile. They are going to become out in Egypt. Walikhuluma namuhla. Kwaphela iminyaka. Sona baphuma. Sona bayacindzetelwa. Inkinga yakho wena. Awufuni kufana negolide. Igolide iyagujwa eshiba. Iyagujwa emayini. Ayidingi nokugujwa. Iyagaywa. Bese iyafakwa emlilweni. Athi Jobe. Noma ngabe ngivivinywa. Uyophuma shining like a gold. Awulahli Simakade. Inkinga yakho wena uma ngabe live delay, you give up in life. Lithi iBhayibheli, when Abraham and Sarah, they were looking for a child, years were going, they were already old. They announced, wabanjwa mnyaka, uNkulunkulu akaneminyaka, kuya ngokuthi izwi lakho limukela kanjani. According to his word. Yes, Lord. Sonke sila eNkomazi. As we are here in Nkomazi, Bani ongahlanyela mbila manje? we can go and plow mealies Afukamile sasa. And expect it to be already planted by Uhlanyele la tomorrow. kuvunze khona. Even though you have planted But ngeke in a kumile fertile sasa. ground, it will not come out. Kune-process. There is a process. Inkinga yakho, you don't via the process. The problem with you is that you don't want to go through the process. Thatha ama-shortcut. You always want to have shortcuts. I-process awuyifuni. You don't want to go through a Akekho process. umfathi makelikhetha There is no woman longakhulelwa namhla ebusuku and can fall pregnant bese today uyobeletha Friday. and give birth by Friday. Kunento lokufuna yendele. Something has to happen. Kune-process lokufuna yendele, kunento lokufuna yendele. Kanjalo letimpilo tethu thina makhowa sihamba through a process. Ubona ngathi siyasha, kepha siyalungiswa. Athi Apostoli Paul, asinandzaba noma lingaphandle lethu libhubha, kepha lingaphakathi lethu lentiwa libe lisha. It is made whole, it is made new. It has been renewed. Can I close right now? Father, Live lakhe nelidelay. His word shall not be delayed anymore. Kule nyanga kaJuni, In this month of June, bamba lamazwi. Hold on to these words. Do not complain. Ungasakhononi. Uthi, "I am God." Uthi, "NginguNkulunkulu." Go and tell them. Hamba uyobatshela. Go and declare. Hamba uyomemetela. I decree and I declare, Namhlanje ngiyamemetela, ngiyanquma. say the Lord. Kusho uNkulunkulu. The way to declare, Lelivi lelithi hamba uyomemetela. put a step. Lokho kusho ukuthi sengifaka step. Once God declare, Ngalesikhathi uNkulunkulu naye nobody can change what God is. Kude uNkulunkulu angatshintsha lokho uNkulunkulu. Akunamthakathi. No witch. Akunatithandako. Not even your enemies. Akunabheki. Even your family Mangabe members. singathi sekashaya istep. If God has already put a step on it, saying you are going to Athi prosper, mhlawumbe tawufezeka. saying his word shall be fulfilled. Ubani ongavimba lokho? Who can block that? Who can, Awusabona ngoba ubani ongavimba lokho? who can block that? My words. Mazi ami. Lamandla izwi. There is power in the word. Wena ubanjwe usafuna izwi. The problem with you is that you don't want to listen to the word. 42 nangishilo khona mngane. Verse 42. Isaiah 42 verse number 14. Simakade uthi sesikhathi lesidze kubinzile. Sesikhathi lesithe ngeke njani Simakade? Ubani okhuluma la is God. The same God who said, My words will not delay." Uthi manje no, which means I know baba angafuni ukuphendula. Uthi, "I've been waiting for a long season, but now is my time to say something." Sesikhathi lesidze, kepha manje sekuyiso sikhathi ukuthi Uthi sikhathi lesithe ngibinzile. He says, "I've been quiet for a very long Ngamanye amagama make ramata you can pray abinze. In other words, Malema ngathi you can pray and God can be quiet. Hayi ngoba angakuvanga, but kunekubinza. Not because he hasn't heard your prayers, but there is a time where he just keeps quiet. Uthi-ke sikhathi lesithe ngibinzile. He says, "It has been long that I've been quiet." Yabona uthule nje abantu badlale ngawo. Being quiet when people are toiling around. Hayi ngoba ubona. Not because you are not seeing it, Kethi uyabinza. but you are just quiet. Ake sothi makhi. Say, neighbor, Etinye tinto uyabinza. some of the things you have to keep Hayi ngoba udibona. Not because you don't see it, But the time is coming. but the time is yet has come. La utathi khona sengiyakhuluma manje. Where you are going to say, "I'm going to see." Ngibinze isikhathi. I've been quiet for a very long time. Hayi ngoba ngisilima. Not because I'm stupid, I'm foolish. Ngiyathanda nje kubinza. I just like keeping quiet Ngathi nawe litiya. And drink tea with you. Hayi ngoba ngathi. Not because I don't know Uthi uyangigwaza emva kwami. that you are stabbing me behind. Ngiyabinza nje. I'm just keeping quiet. NaNkulunkulu ngekubinza. And God has a tendency of keeping Hayi ngoba quiet. ngabona. Not because He doesn't see us, Kepha khona be time. But kuba nesikhathi. Athi sengiyayisumela indzaba. And He says, "I'm going to stand up for you." Kunabantu makhelwane. There are people, Funa ubinze. You have to just keep quiet. Bakhulume. Let them talk. Babebereze. Let them. Ulindze nje. Then you just keep Ubahage nje. hug them Ungathi awukeva. as if you haven't heard anything Ulindze nje. and just keep quiet Hleke nabo. and laugh with them. Bangena esikhwameni. You can also make them your friends Uhambe nabo. and you walk with them. Bese kufika isikhathi. Then the time will come Sowufaka isandla. then where you are going to just say to yourself, Sowuyabakhipha. I am removing this Lapha people from my life. sebanetiphansi sowuyabasuphula. When they already have seeds, you are going to remove them. Sowuyabakhipha. You remove them from your life Sowuyabalahla. and you discard them Sothi bye bye. and you say goodbye to them. I've been quiet for so long. Sekuthule isikhathi lesidze. Hayi ngoba ngibona. Not because I'm not seeing. Uthi ke Simakade sengithulile. God is saying, I've been quiet for a very long time. Ngikhumbula uJesu mfundisi Malanga. You remember Jesus Christ, Pastor Manasseh? Shaya. They hit him. Akaphenduli. Base bazothulile kanina lo. And they were asking themselves, why is he quiet? Babuka nje. He just looked at them. Wathi kanti wena usiyinkosi yamaJuda. They asked him whether he's the king of the Jews. Babuka nje. He just looked at them, Ake sothi makhe. saying, neighbor, Kunabantu okufuna babuke. there are people that you're just supposed to Bakujwayele kabi. let them get used to Babuke nje. and look at them. Udle nabo. Eat with them, Ayi ngoba ubona. not because you are not seeing them, Lento uyathanda kubiza. but you have a tendency Akusho ukuthi to be lo quiet. Jehova. Doesn't mean you are going to be quiet until death. Uthi lo muntu uyayishaya imbongolo, ujwayele ukuyishaya. Ayibule le mbongolo ilalele. Jesus. Sawujwayele sengihlala ngiyishaya. He's used to hitting the donkey. Yathi imbongolo yeka ngonya kulamva kwami, uyambona ngesithule. Ngathi okay ujwayele phela ukungishaya la emuva lo mfana ujwayele mbinza. Yebo kona ngimnika kwayo. He's Phela only, mhla ujwayele sekasondzele ngemlinza. but this person has now been familiar with this. Naye isithi true, acabanga ukuthi naye awujwayele vele iyasuda le mbongolo. Yathi true ngathi ayihlala isuda ngeyakhe. Athi mfa. That's okay. It's all right. Ba! Shaya kanye kuyo. Qhubeka nalapho. Thani make. Say, neighbor, Thula make la. just keep quiet Ngathi awubona. as if you're not seeing anything. Uthi ke uNkulunkulu bengithulile njengemfati. God is saying, I've been quiet just like the woman Nakakhuleka. as she's Eja manje sengiyacuma cuma. But now I am jumping up and down Khona lengifuna kukwenta. because I'm about to do something. Ngoba izwi lami alidileke manje. Because my words will not be delayed anymore. Siyamthatha Jeremiah 29:11. We love the verse that is in Jeremiah uNkulunkulu 29. lemacebo lamahle. God has good plans. Hayi ekuthi akulimate ukuthi uphumelele. Not to harm us, but to make us But prosper. wena inkinga yakho ulifunza khona lapho ujabule. And the problem is you're only reading that Le livi verse. Jeremiah utshela Israel useBhabhiloni. On this word, Jeremiah is telling Sebamprofethile Israel. Of Israel is Siyophuma after 7 years. that they will be released after 7 Wathi years. Jeremiah ngeke. Jeremiah is saying to them, it will not happen. Ufuna nihlale 70 years. You have to stay there for Khona lapho 70 ku years. 70 years. In that 70 Simakade years, unemacebo lamahle ngani. God has good plans about your lives. Laba baprofeti bathi kutawushesha. The ones who prophesy upon your life and say it's going to happen now, it will not happen now. Khona la kunzima khona. When there is difficulties, Kutawuba nemacebo lamahle. God will have good plans. Bathi bayalwa nani kanye yena unemacebo lamahle. They will be fighting against you, but God will Ukuze kutobonakala emandla ami. so that His power can be demonstrated. Ngifuna ukuthandaza nemuntu namhlanje. I want to pray with somebody here. uNkulunkulu banjwe nguwe. God has been holding back, He's held back by you. You don't have faith on his words. Awukholelwa emavini akhe. Yabathola they were washing nets. Uyabathola bebasebageza emanetha abo. Hayi kwageza kuphela sebagiva phinda. Not only washing their nets, they had already given up. Baphelelwe ngemandla. Ukwabathi besikuphelelwe ngemandla. Have you ever been in a situation where you don't no longer have the energy, Sase kuthi lengakwenda will die. saying that there's nothing I can do? I Uthi I no. die. Ngicela ningiboleke isikebhe, Simon Petro. Saying, "Simon Petro, please borrow me your boat." I don't rush with your problem. Angijimi nenkinga yakho. Let me ngishumayele ngesikebhe senu. Let me go and preach. He closed the service. Wavala inkonzo. Wathi thathani umkhumbi wenu. And he said, "Come, take your boat." Livi lami ngelidelay manje. My word will not be delayed now. Wathi lalelani la, ngicela niphose inetha ekujuleni. He said, "Take this net and put it on the deep end." As a theologian njengemhlathi welibhayibheli ufuna ulandze kahle. Wathi Simon Petro, la uthi siphose khona thina sindlule phambili. Simon Petro is responding to Manje la uthi siphose khona sindlulile saya ekujuleni kakhulu. We already went past and went deeper than that. Uthi Jesu ngawaphi amazwi? Jesus said, "By whose word?" Ngemazwi enu ke jala ami bekangekho. With only your word, but my word was La ami ke akasadelay. Phosani uthi sishila ebusuku bonke. We were working. Uthi anginandzaba ukuthi ngihlulekile ke jala ngithi izwi lami. I don't care whether you're fake, but Lithi my phosani word. inetha He ekujuleni. said, "Take the net to the deep end." Baphosa ezwini. They took the net using the word. Akazange amela nje ukubona timfish. They didn't just wait for the fishes to come. Wakholelwa tikwezwi lakhe. They believed in his word. Webafundisi. Pastor, Kholelwa tikwezwi elikhulumayo. believe in the word that you Nawuthi umuntu akaphile tikwekhensa lelizwi lakho lethemba ukuthi utawuphila. declare life to somebody who And uzawubona umuntu utawufakaza. And you will see that person. Lithi bafaka They were able to get some. inetha yadzabuka. The nets were even broken Izwi. because of the word. What is holding you back? Yini lekubambile? Lizwi. It's because of the word. You don't want to move forward. Awufuni kuya phambili. January, February, March, April, May now. From inyanga yaJanuary kuze kufike manje. Insindiso yakho ayinampumelelo. The Bible say he became poor Wahlupheka so that we can be rich. ukuze thina sicebe. Your God is rich, but the owner of the God is poor. uNkulunkulu wakho ucebile kepha The problem is not God. Inkinga ayikhona kuNkulunkulu. It's the one who's calling God. Inalo muntu lobita uNkulunkulu. Akakholelwa kulwakakhe mulomo. Akakholelwa does not. We are stuck in life. I want to close later. Benza onye empilweni yakho. But let me give you this principle. Ake kukunike naku hlakanipha. God is a God of principle. uNkulunkulu uNkulunkulu. Uma ngabe uNkulunkulu bekakuphendula ngemthandazo, awuganye ngaboni nematruck. Keja amatruck akethiswa mthandazo wodwa. You don't only get prosperity because of prayers only. Thani makhe sebakhuluma nawe manje. Say neighbor, they are talking to you now. Musa kumosha leli vangeli. Is a God of principle. uNkulunkulu losebenza ngelihlelo. Uma ngabe bekakuphendula usuthandaza kuphela. If God was only answering you because Awuna of 100 prayers, ma upstairs. you are supposed to have 100. But there is a principle to get an upstairs. Kepha kunentinto lofanele While you start with prayer. Kepha uqala emthandazweni In order to have the upstairs, ukuze uthole leyo upstairs. there is something that you need to do. Kukhona lefanele ukwente. Number one, if you don't honor your prayer, Okokuqala na ungahloniphi lowo mthandazo. kunebantu bayathandaza but you don't have faith in your own prayer. Kunebantu when you pray you don't even have faith. You doubt your own faith. Uyawunyatsa wona lokho kukhola kwakho. Nisindisiwe nibahle but we are stuck in life. You are saved but nimile ndzawonye empilweni. Yabona la nangifuna bangabantu abangisela 100 rand la. They can put a R100 note on this room. Ngi-apostoli ngiyaprofeta ngigcotshiwe ngibeka abantu izandla abantu bayangithanda uNkulunkulu ungigcobile but ukuze ngithathe lo 200 rand noma bathi makhabibayo Even if I'm to pray, I will ngigcotshiwe ngidinga steps. I need steps. Noma ngigcotshiwe ukuthi ngikhuphuke ngiyothatha 200 rand wami. Even though I'm anointed, I need a ladder. Nganyasa steps ngawuhlupheka ngubona. If I get inside the Abantu ladder, bahlupheka impumelelo bayibona ngoba ukholelwa kugibela steps ukuthi uthathe lo 200 rand. That is number one. Number two, awuyiphambili you don't go forward. because of two things: Ngenxa yempilo leli attitude and pride. ngale ndlela ungakhona nekuthi ikhukhumele. A Christian who's having a pride and attitude Ikholwa leli is not moving anywhere. It's like a car with a flat tire. Alindzawo lifana lemoto lene. You can start that car, it becomes idling. Ungayicala leyo moto uyistarte kepha itomanzi. The body of a car does not have a problem, the engine and everything. The problem is the tire. supposed to carry the car to another Kufanele destination. ngithathe le moto isuke. Wena manje mathaya akho aflat, akakapheli, akanamoya. Ume ndzawonye, uduma ndzawonye, uma kuloduma ndzawonye akahlebi, akentini ngoba akana movement. You are flat. And then ngokulikhulu umfundisi ke sawudonsa labantu mavili abo apapa, bona ba-right, bayaduma, banenkinga amavili apapa. No matter how big we are anointed, now uyaphambili bakudonsela emuva ngoba ba-flat. And it's not the duty of the apostle to fill up your tire. Yakho le moto, akho lamathaya, noma ngakubeka itandla ngeke agcwale ngoba akasi-amo. There is a chaos in the house of God. Baflat labantu. Yena uthi lana nonke yahlabela ngikhuluma ngatilwimi. Mali ke awuna movement. Solo wena 2020. House of praise. Malumile. Why flat and bakutshela flat. Une pride attitude. Awubuthe ngempilo. People just have attitude and pride with this anointing. They are going far. They are testifying things. The honor of the anointing is attitude. So ujwayele thani makhelwane, so ujwayele makhelwane. Nothing is going there. Yini ke legcwalisa time baba Masuku? Gcwala kanjani ngetilwimi? Nathi nangayipontshisa lapha bafuna ukuthi baba wethu egameni likaJesu, wena moya gcwala, gcwala moya ulethayi, gcwala moya, moya gcwala. Hayi, lo mthandazo so wrong. Funa i-compromise. I-compromise. And then ungafaka i-compromise, ayibona thayile yaphakama. Bambake kwegcina sengiyothandaza. Lokunye lokwetalitayile ipontshe. Kuya ngakuthi uhambephi. Ngoba alimane lihlatshwe, lihlatshwa lokuthi unyathelепhi. Upapi kangaka nje udrive ngoba alimani balithi ipontshele labalungisako lelivela tokutshela ukuthi ma-olede kunathiwa epikiri la athi kathi ngeneli unyathelephi, wazonda kangaka nje wena usibani bayakujikela, unyathelephi, yini epontshise wena? Ayibona siso phela wena. Ayi, ngiyakwazi mina ngoba kwakho. Asibona kahle wena. Ngingawupapa, ngaba papa ukhuluma kakhulu. Nasithi left uyaphikisa, nangipapa. Bese lithi iBhayibheli, a good seed, a bad seed corrupt a good seed. Ngangisomile. Uma sibangwa inkinga uhamba nebantu abapamu nawe wagcina upamu. Wangena thina izindaba ethi ngakufunda bahle bamfundisi nawe waba pamu wangenelela. So upamu. Nawe ustakile, uthole lo mama lokhuluma kakhulu enkonzweni ustak, wajoyina yena waba stuck, wathola abantu abanembono ekuhlabeleni wabajoyina, so stuck. Thola abafundisi abahlebako wabajoyina, ustak. Wathi mfundisi uyayidumisa, asambe. Yabona mntanami, hayi ngibheke kahle asengigibele la itulo. Hayi mnde wami lo. Yabona mntanami, le thambo noma ngilena ngayibika nempama. Noma kangazila ngenteni ngikhuluma ngetilwini. Yabona mntanami, ngibabathe. Hayi man. Abaphi labantu? All the department abaphi. Lekelela moya. Siyaluka-ke. What is going to happen nyalo ngoJune? Awuva ngapha. Liwayini lelisha awulitheli. Ndike wine lakudzala. Because the old wine can corrupt the new wine. Angiyivale nje la. Funa ukuthandaza la. Funa nje umlose mfundisi. Yabona ke nyalo nangingaphenduki. Wena msindisiwe ngiyahlabela ngiyanikela ngenda konke manje ngipapa. Mathayami akaphela iwani malunyathekile kwangena tipiki nemabhodlela. Sekukhona ke lokuthi time ake la ngada ngilibale ecele ngaliphesheya. Funa ulahle. Lebantu msinabhalala. Anginandzaba ngabe nawo 20 years. Awuphesheki. You are putting danger to myself. Noma urecruita labantu uhamba nabo labangani bakho utawuhamba nabo. This anointing is too much. Akaze uhamba nabo ngena 100. Awuphesheki. Awuphesheki. Hey ngizamile. 2017 ngibuya nawe bhevula uyangijoyina ngihamba nawe ukhiwa lisona ngihamba nawe hayi ngoba ngiboniswe ndani bengibinzile hayi ngoba ngadi I can prophesy ngicalela kumasuthi udleni kwendekeni but I can laugh with him hayi ngoba ngiboni and hayi ngoba ngisitupid nginesibinzi as a leader to stay with things noma ngabe tibaba kangakanani ngithi I don't move but kuthi this is the time to rise up. Can I pray with you? Ufuna abantu abathi simalo ingcwele yini? Nawufuna ukugcwalisa ufuna kulanga umalo ingcwele ungagcwali yabona khona enamalo ingcwele lenta kahle esontweni lokuthi ungenti kahle kulokuthi uphaphe. Nathi nje bokhipha wajoyina labapapa uthi ulaya mina akhathi uvala itishumi nengisapota abantu bangaphandle more because ishumi awenteli mina is your own church uma utawunetha kunemigodi konke la mna wena njani. There's nothing. Ibilia every Sunday, it's 11,800 every Sunday.